Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Gari gura bokto borok. Chaya, chaya. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chwng naio thansa. Thansa, thansa. Chwng naio thansa. Thansa, thansa. Srapnai, srapnai. Hasteni joto lukurokno kha kwchang tei hamjakmung chibai yapharo. Chwng tini sara Tripura ni ADC area o chini IPFT bai ringjak 24 hour ni bagwi strike haiya khe ba bondo khlaijagwi tongo. Tini phungni 6ta ni simi khwna phungni 6ta jora. Tamoni bagwi chwng tini bondo ma khaikha hwnkhe chwng jotono sai mano, kisa swkang chini IPFT ni sara Tripura ni president hai khe supremo chini NC sir no Jampuijala o kaisa unnoyonmulok samung khaina thangmani meeting khaima jaga a amchaini kisa themrang bororok bongno lama kasukha. Sudu lama kasuliya, borok je meeting khaimani hall o gulari rok bai bo kokha. Aboni yagulo flag kosom twiwi bono go back bo hwnkha. Sudu amo simiya. Aboni porer dino chini Mandai constitution ni area o development ni samung khainani bagwi ei je pandemic corona virus wngwi tongma jorao chini MLA sir jaga jaga VC guriwi nai tongo. Nai tongmani yagulo ayang Saidra oncholo bahai khe develop khainai hwnwi aroni borok bai aswkno thang tini bini gari no kasuwi bono bo boot khaikha tai bini gari no bo swbai rwbaikha. Hothat chakhe je khlaikha sudu amo simiya bini uporo yak bo tisakha. Oboni bagwi chwng IPFT, Youth IPFT, IWFT, atisa kha khamjak. Karon chwng joto saimano o Tripura rajyo o TTADC area o je luku tongnai rok je kunu political party wngtho Tiprasa rokni hamkraini bagwi samung khlai tongo. Chwng kebono khlai maya ba khlaiya hwnya. Phiyaba lukurok chwngno phan rwmani bagwi 2018 o 25 bosor Bamfront sorkar hai khe bai CPM sorkar chai tongmano o rajyoni chwng norwi rohormani yagulo chini sorkar chai tongo 5 bosorni bagwi. Phiyaba o 5 bosor paiya sini ADC chongmari wngkha. O ADC chongmari o chini o ADC area o kwtal party achaikha. O party wngkha Tipra Motha hwnwi. Tipra Motha hwnwi chwng lukurok jotono hamjagwi Tipra Mothano vote rwlaikha. Rajyo hwnwi je issue wngwi haino bororok thangsa wngkha. Tini sao thangsa, thangsa, thangsa. Omono thangsa hwno. Political party jokhon election vote wngo, abo baino chwng thangsa saimano. Bororok bai khe thangsa wng kebo nukba nukya. Jephuru vote wngo, aphuru saimano. Je 100 jonani bisingo bwswk percentage ba bwswk jon borok bo jaga vote rw. Hwnkhe a vote rwmani arono chwng clear picture nugo je abono thangsa. Hwnkhe chwng 2018 o khe IPFT ni wngwi thangsa wngkha. Tak ADC o hwnkhe Tipra Motha ni wngwi Tiprasa rok thangsa wngkha. Kaham kok. Ei omoni bagwi ang sana muchungo o hasteni ADC area ni lukurokno bolai toklai ta khaidi, jotono chwng thwi kaisa, chwng jotono dopha kaisa, jotono kok thaisa khe samung kaham ma khlai lainai. Party XYZ jesa party phano khlai di, abo matter ya. Nwng Tipraland no chajak ya hwnkhe nwng Congress khai di, nwng IPFT no chajak ya hwnkhe nwng BJP khai di, abo jar jar matter. Tamo khe bolai toklai tangtho, elaka ro santi wngtho, sara Tripura ni lukurokno hamjakmung tai chibai yapharwi, kunu jaga bolai toklai khayawi ani kok orono kwchago Mandai division ni wngwi, chwng Mandai division IPFT ni wngwi joto lukurokno santi khe tini ni bondo pairina bagwi koijao, hambai jotono. Chini minister ni uporo bo akromon wngo, chini MLA ni uporo bo akromon wngo, chini IPFT ni supporter rok ni uporo bo attack wngnai. Oboni bagwi no omo hai attack ta khaito. Chwng Tripura Rajya Sarkar ni Home Department ni thani bo chwng koio, chini Chief Minister ni thani bo chwng koio, o rajyo o, oboni bisingo ADC area o santi khe tongnani, bolai toklai khaya khainani, elaka no teibo unnoyon, teibo develop khainani. Karon chwng omo hai khe kha baijak ya je chini ha o chini bwsa bwtwi generation rok no kuchugo twlangnani bagwi, abono se chwng teibo kha kwrak khe samung ma khainai. Baksa baksa hwno, ang kwrwi khe o swngchar kwrwi kha hwnwi haiya. Borok rok achainai, thwinai, thanai. Hai hwnphano chini future generation aborokno bachirwnani bagwi se chwng tini alada rajyo sano. Sao o ha o Tiprasa rok paithamanya khe hwnwi. Kwbangma chini sijak nukjak intellectual borok rok sao Tiprasa rok kwmai thamanya khe. Tamoni bagwi hwnkhe 2011 ni census o hwnkhe chwng bwswk 31%. Chwng protekta bisi o 1% khe komi thangkha hwnkhe 2011 ni simi tini 2021 o hayo hwnkhe, tar mane chwng tei bwswk wngnai tongsi prai 10% komi thangkha. Hwnkhe chwng tabuk 21% phaikha. Omo hai kheno tei Tripura rajyo o Tiprasa rokni ostitto tongnani tei 21 years se tong sio. Oboni bagwino chwng jora tong sini o alada rajyo no chwngno Tiprasa no mwthang manai hwnwi uansugwi chwng o Tipraland ni choba khlai tongo ebong khlai thanai. Tangwi hwnkhe chwng nukha. Vote rwmani abono chwng mani mananai. Hai hwnphano tabuk ADC no kaham samung khlainani bagwi chwng bongni thani koijago. Je kuno political party, je kuno dophani bagwi jani ja party ni ideology tongo. Chini IPFT ni ideology hwnkhe obono je TTADC area no base khaiwi chwng rajyo kwtal sano. Ei rajyo kwtal sanmani yagulo chini party no 2018 o khomota rohorkha. Chwng tabukbo sanwi tongo, kebo kebo sao IPFT Tipraland nailiya, alada rajyo nailiya hwnwi bongni upor attack khaio hwnwi sao. Ang sana muchungma kha obo se, je kuno borokni dabi, je kuno dopha bongni bachinani lamano naitugwi, bo lama twi borok bachiman, a lamano ma naitugo. Kogono tongo kaisa lamao chwng je jaga phano wngthu, chibukno latha bai buna naikhe chibuk bini bachinani bagwi biyango thangkhe bo bachi bo saimano, bo bolongo hapkha hwnkhe bini bachinani lama kuar hwnwi bo bolongo no hapna naio. Chwngbo oboni bagwino tini o Tiprasa rokno mwthangwi narwknani bagwi ADC area no base khaiwi IPFT ni naisikmung tei alada rajyo sanwi tonglaio. Tini omo hai kheno jaga jaga o IPFT ni uporo attack khlai tongmani. Obono chwng selengo. Tei omo hai chini bisingo, Tiprasa ni bisingo bolai toklai wngya wngthu. Chwngbo naio thangsa, hai phano political o naisikmung kisa phelaimani bisingo thangsa wngya wngwi tongo. Bongni khe Greater Tipraland, chini khe Tipraland. Odek khe mili tongo tei odek khe miliya. Thik ase, bongni Greater Tipraland mankha bo chwng kaham no basinai. Chini Tipraland mankha bo kaham no wngnai. Hai hwnphano Bharatni Songbidhano je chwng nugo, ekta Sixth Schedule area no base khai chwng sanmani hinkhe kaisa dati chwng mano hinwi kha khaio. O Greater Tipraland hwnmani omo bo chao, hai hwnphano Greater Tipraland jephuru Tipraland maya khu, bahai khe Greater Tipraland manai ba. Ang kha khaio, tabuk Nagaland bo Greater Nagaland sanjak. Bongni Naga already state wngjak, rajyo wngjak. Abono se borok kaisa kotor khainani bagwi Greater Nagaland sano. Chwngbo kha khaio Tipraland mamani pore Greater Tipraland sanai. Ta Greater Tipraland ni India ni constitution o bomtwi khe swijak, abo ang clear ya, srai srai nukya kho. Phiya ba je Tipraland ni ba alada rajyo ni khe srai srai Bharat ni Songbidan o 2-3 dara o swijak. Oboni bagwino chwng tini o dabi no naisigwi chwng tini sara bosor bujak tojak khai phano o chini movement chwng khlai tongo. Hwnkhe chwng tini specially je tinini lama kasuma hwnkhe je o koyekdino.